Fambul dɛn, gud ivnin. Wi dɔn kam egen wit una program, Face to Face with the Law. Face to Face with the Law. Ɛn fambul dɛn, yu go gri wit wi dat for several weeks down the line, wi dɔn de tɔk bɔt di Sexual Offences Act 2012. The Sexual Offences Act 2012. Ɛn wi dɔn de luk at several offences, bɔku bɔku offences dɛn we dis akt ya so dɔn mek, ɛn aw pipul dɛn kin apin fɔ fɔl insay dɛn lɔ dɛn de. Ɛn if dɛn fɔl insay dɛn lɔ dɛn de, wetin ɛn wetin di lɔ se di kɔt fɔ du. Ɛn so fa, fambul dɛn, a tink a go mek yu no dis. As truawt we wi dɔn de wach dis akt, if sɔmbɔdi fall foul or fall short of any of the offences dɛn we de ɔnda di lɔ, natin nɔ de we bi lɛk se di kɔt go fayn yu if dɛn fayn yu gilti. Frɔm 5 years jail to 10 years jail to 15 years jail, patikyulali we yu luk at dɛn sexual offences dɛn we kɔnsan pikin dɛn. Tek advantej pan pikin, yu yuz pikin, yu manipyulet di pikin, yu ple ɔn di pikin fɔ lɛ yu go bɛtɛ. Ɛn dɛn go, dɛn yuz di pikin sexually ɔ tek sexual advantage ova am. If di lɔ kam insay, kes kɔmɔt, dɛn luk insay, ɛn trɔst mi, na 15 years jail. If di kɔt lɛf yu te, na 10 years. So, fambul dɛn, wi want fɔ kɔntinyu, ɛn as ɔlwez, wi go ɛnkɔrej yu fɔ jɔyn wi. If yu gɛt kɔntribyushɔn fɔ mek, yu gɛt ɛni kwɛstyɔn fɔ aks, yu kin sɛn yu tɛks na 088 20 4973. 088 20 4973. Ɛn fambul dɛn, lɛk, yu go gri wit mi bikɔs yu kin ɔlwez de wach wi ɛn lisin to wi. A kin gɛt pipul dɛn we kin ɛp mi du dis tɔkin. Bikɔs wi want fɔ push tide, if mi na yu, a go sidɔm saful bikɔs we wi tek ɔf tide, wi want fɔ dɔn wit dis lɔ kɔmplitli. Ɛn nɛks wi go go to sɔntin ɛls. Bɔt a mek di pipul dɛn we de wit mi introdyus dɛnsɛf. A go stat wit di wan we de na mi rayt an. Yu no am, ɔf kɔs, yu bin de ya sɛf las wik. Yɛs, ma. Fambul dɛn, una gud ivnin o. Mi na Lɔya Mariama Dumbuya. Mi na prayvet legal practitioner. Aha, yu no, Lɔya Mariama Dumbuya se in na prayvet lɔya, i de wok fɔ insɛf. A luk na mi lɛft, ɛn in nɔto uman. Yɛs, sa. Fambul, aw du, mi nem na Braima Koroma. A shɔ se Lɔya Braima Koroma sɛf na prayvet legal practitioner. Lɛkɛ misɛf sɛf nɔmɔ, wi ɔl na prayvet lɔya dɛn we luk se Salon dɔn gi wi so mɔch, ɛn wan we we go ɛp wi kɔntri ɛn ɛp wi pipul dɛn insay di kɔntri, na fɔ yuz wetin wi sabi, kam bak to dɛn ɛn tray fɔ ɛksplen di lɔ, so dat if mistek go tek ples sɛf, i go ridyus. So dat yu we nɔ ɔndastand, at lis yu go gɛt smɔl ɔndastandin. Ɛn yu we sho se ɛn no se yu ɔndastand, yu go ɔndastand bɛtɛ bɛtɛ. Bikɔs bay di tɛm we yu lisin to wi, yu no wetin di lɔ se pan satin satin tin dɛn. A tink se yu ɔndastandin i go bɛtɛ. Gud, gud, gud wan. Wɛl, las wik wi bin ɛnd pan sɛkshɔn 35 of the Sexual Offences Act 2012. Tide wi want fɔ tek ɔf frɔm da sɛkshɔn 35 de, ɛn wi go muv go dɔŋ. Bɔt yu kin jɔyn wi, fambul, yu kin jɔyn wi. Yu kin sɛn yu tɛks na 088 20 4973. 088 20 4973. A go stat wit yu, Lɔya Mariama Dumbuya. Yu no se las wik we wi de tɔk, wi tɔk bɔt aggravating factors, lɛk tin dɛn we if lɛk ɛni sexual offence tek ples, if ɛni ɔf dɛn tin ya we di lɔ list we kɔl aggravating factors, if ɛni ɔf dɛn tek ples ɔ dɛn mistek kam insay pan da ɔfɛns de, di kɔt nɔ go gɛt sɔri at ɔl. Bɔt a shɔ se fambul dɛn we dɛn de lisin, sɔntɛm dɛn atɛnshɔn nɔ bin de pan dɛn pɔynt dɛn. Dɛn want fɔ tɔk dɛn bak, mek dɛn gɛt am, dɛn wi go muv. So wetin na dɛn aggravating factors ya? Fambul dɛn, una gud ivnin. Thank you, Mr. Moderator. Part 4 of this section, section 35, will deal with aggravating factor, as Mr. Moderator dɔn se, da tin we de mek sɔntin bad ɔf mɔ. Ɛn dis lɔ se, i se, dɛn tin ya we a de kam list so, we dɛn apin, i de mek se di kɔt kin luk ɛn se dis, wi de gi am di highest sentence. That is, if di kɔt bin se punishment up to 10 years, if wetin dɛn rizin dɛn ya we a de kam gi, we di lɔ kɔl aggravating factor, that is wetin de ad mɔ faya, wetin de mek tin bad ɔf mɔ, da tɛm de di jɔj go se, dis, lɛ a gi am 10 years kɔmplit. Ɔ if na bin 15 years na bin di tɔp sentence, di jɔj go se, oke, dis lɛ a gi am 15 years kɔmplit ɔ 5 years complete, as the case may be. Ɛn a de stat wit A. I se, if di pɔsin we kɔmit di bad tin, lɛk ɔl dɛn prɔblɛm ya we wi dɔn de tɔk, mɛmba o, wi dɔn tɔk bɔt rep, bikɔs dis sɛkshɔn we a de tɔk bɔt na di sentencing say naw. So wi dɔn tɔk bɔt rep, wi dɔn tɔk bɔt indecent assault, wi dɔn tɔk bɔt sexual touching of a child, wi dɔn tɔk bɔt offences we de rilet to pikin dɛn, wi dɔn tɔk bɔt bestiality, wi dɔn tɔk bɔt ɔl ɔda ɔfɛns dɛn. Ɔl dɛn ɔfɛns dɛn ya we wi dɔn de tɔk bɔt ɔl dɛn dez ya, ɔl dɛn wik ya, if yu du tin we bad ɔf, we ad mɔ, particularly lɛk A, di lɔ se if yu du bad tin bifo anɔda pɔsin, yu kɔmit bad ɔfɛns bifo anɔda pɔsin, di jɔj go se lɛ yu go dɔŋ fɔ maximum sentence. That is the highest form of sentence dat yu gɛt. Dɛn ɔlso, if di tɛm we yu de kɔmit di ɔfɛns, bifo ɔ afta yu kɔmit di ɔfɛns, yu yuz ɔ trɛtin fɔ yuz wɛpɔn pan da pɔsin, da viktim, da pɔsin we yu de asɔlt, da pɔsin we yu de go rep ɔ du ɛni bad tin to, lɛk aw wi dɔn kɔl ɔl dɛn kraym dɛn we wi dɔn ɛksplen ɔnda dis lɔ. If yu trɛtin wit wɛpɔn, ɔ yu se yu put pɔsin dɔŋ, se, "Ya, if yu nɔ muv kɔmɔt yanda, a go shut yu," ɔ yu yuz di wɛpɔn insɛf sɛf, di lɔ se if yu nɔ tek tɛm, yu de go fɔ maximum sentence. Dɛn C, i se at the time we di tin bi, di prɔblɛm bi, ɔ immediately afta we yu dɔn kɔmit da ɔfɛns de, di pɔsin kɔmit grievous bodily harm. I kɔz bodily harm to da viktim de. That is before or immediately after. Yu wund da pɔsin de, ɔ yu du am sɔmtin na in bɔdi, yu go gɛt maximum sentence. Dɛn D, di lɔ se if yu go put pɔsin na ples, lɛk yu imprizin am, ɔ yu tɛl am se if yu kɔmɔt na a certain place, we wi kɔl false imprisonment, yu go du am bad, dɛn yu mek da pɔsin de ledɔm fɔ yu, ɔ i alaw yu fɔ du bad tin to am, da tɛm de di lɔ go se yu go ɔlso gɛt wetin wi kɔl the maximum sentence. That is the highest form of the sentence. Di jɔj nɔ go luk ɛn sɔri fɔ yusɛf se i go gi yu 3 years ɔ 4 years. If na 10 years, na 10 years. If na 5 years, na 5 years. Dɛn E, i se ɔlso, we di pɔsin de kɔmit di ɔfɛns, yu we du da ɔfɛns de, if yu abyuz yu pozishɔn we yu gɛt, lɛk yu tek advantej of, tek advantej di pozishɔn we i ol. Lɛk, yɛs, sɔntɛm na ticha, yu na ticha, na lɛkchɔra, na big big man na wokin ples. Yɛs, yu na dɔkta. Yɛs. Wans, ɔ yu na di bɔs na di ples. Yɛs. Wans yu tek advantej, ɔ yu na nɔs, yu tek advantej ɔf da pɔsin de we de ɔnda yu. Lɛk sɔntɛm na a care home, sɔntɛm na a mental home, sɔntɛm na dɛn say dɛn we dɛn go lɛf pɔsin na yu kia, yu tek advantej ɔf da pɔsin de. We di lɔ de gi yu sɛntɛns, i go se dis, yu go go fɔ di highest sentence. Dɛn ɔlso, if yu we du da bad tin de, yu na a member of the family of da pɔsin de we na di viktim. Bikɔs di lɔ de luk se ɔl da famili mɛmba dɛn, ɔlman fɔ bi sef. Yu nɔ fɔ fred yu ɔnkul, yu nɔ fɔ fred yu anti, yu nɔ fɔ fred yu kɔzin, neither yu niece ɔ yu papa ɔ yu mama ɔ sɔmbɔdi we rilet, as lɔng as una na famili. If di lɔ fɛn ɔt se, lɛk fɔ instance, dɛn dɔn go rep, ɔ fɔ instance, dɛn dɔn kɔmit indecent assault ɔ ɛni ɔf di ɔfɛns dɛn we wi bin dɔn de tɔk bɔt tide, ɔ ɔl di ɔda dez dɛn ya, wans yu na mɛmba ɔf da famili de, yu go gɛt di topmost sentence. Oke. Dɛn ɔlso, if da viktim de na pikin, ɛn fambul dɛn, wi bin dɔn tɛl una se pikin na pɔsin we de ɔnda 18 years. Ɛn ɔlso, if da viktim de, da pɔsin de we dɛn du bad to, i gɛt physical or mental disability, fɔ ɛgzampul, na kripul, ɔ sɔntɛm in bren nɔ de fɔnkshɔn prɔpali, ɔ sɔntɛm in fut brok ɔ in an de at, sɔmbɔdi we gɛt physical or mental disability, if da kɔt de fɛn ɔt se da pɔsin de, i gɛt dɛn kayn ailment dɛn de, yet, ɔ i gɛt dɛn prɔblɛm dɛn de wit am, yet yu go ɛn du ɛni ɔf dɛn ɔfɛns dɛn we wi dɔn ɛksplen ɔl pan dis lɔya, yu go gɛt maksimɔm sɛntɛns, Mr. Moderator. Thank you very much, Lɔya Mariama Dumbuya. Fambul dɛm, a shɔ se yusɛf sɛf dɔn yɛri. Di lɔ mek bɔku bɔku ɔfɛnsis dɛm ɛn i stet di jel tam dɛm we pɔsin go go if dɛn fɛn am gilti fɔ ɛni ɔf dɛn ɔfɛns dɛn de. Bɔt lɛk dɛn tam dɛn de we di lɔ put, i se na di las prayz we di kɔt kin gi pan ɛni ɔf di ɔfɛns dɛm. I se, bɔt if lɛk di kɔt luk insay, i si se i fɔ gɛt smɔl sɔri at, i kin ridyus am smɔl. I se, bɔt dɛn tin dɛn we Lɔya Mariama Dumbuya dɔn ɛksplen, if ɛni ɔf dɛm, di kɔt yɛri ɛni ɔf dɛm pan di ɛvidɛns during di kes, i de mek di kɔt in at de wam, i de vɛks. So if yu fɛn yu gilti at the end of the day, i de ib am ɔltin. I nɔ de lɛs yu, yu de go di jel kɔmplit. If na 10 ia, na 10 ia. If na 5 ia, na 5 ia. If na 15, na 15. So yu si, we i kam pan dis ɔfɛns, di lɔ siriɔs. Di lɔ nɔ jok atɔl. Bɔt plɛnti tɛm pipul dɛn nɔ de tek mami ɛn dadi biznɛs siriɔs. If yu nɔ tek am siriɔs, gɔvmɛnt tek am siriɔs. Di lɔ tek am siriɔs bikɔs aw wi biev, na so wi de kɔmɔt. So yu gɛt fɔ bi vɛri, vɛri kiaful. Bɔt egen, di lɔ luk se, oke, i dɔn put ɔl di ɔfɛnsis dɛn ya. Bɔt i gɛt ɔda tin dɛm ɔnda sɛkshɔn 36, lɛk i gɛt wetin yu kɔl victim impact statement. Lɛk sɔntin jɔs bi, di pikin we dɛn du di avɔk to, wetin i ɛksplen se, wɛda dɛn rayt am ɔ dɛn nɔ rayt am, wetin di lɔ se abawt dat. Bɔt fambul dɛm, bifo wi go de, ɔf kɔs, yu yon pɔsin dɔn kam jɔyn wi, ɛn i go introdyus insɛf kwikli. Yɛs, sa. Fambul, gud ivin. Mi na Lɔya Julian Cole, a private legal practitioner we dɔn jɔyn fɔ push dis program go bifo. Se fambul, yu bin akchuali de mis Julian. I dɔn kam naw, ɛn? Oke, wi want fɔ go to Lɔya Braimah Koroma. Mek i luk fɔ wi dis victim impact statement, wetin i min akɔdin to dis lɔ, ɔnda sɛkshɔn 36. Thank you very much, Mr. Moderator. Fambul, dis wan de tɔk bɔt wetin di viktim se di tɛm we di tin apin, lɛk we i go polis, wetin i se, wɛda dɛn bin rayt am dɔŋ ɔ na wetin. Na di pɔsin we dɛn du bad, na im dɛn de kɔl viktim. Na im na di viktim, di pɔsin we dɛn du bad. Ɛnitin de we dis lɔ dɔn se nɔbɔdi nɔ fɔ du to in kɔmpin, mɔtalman, we yu du am, di pɔsin we yu du am to, na im na di viktim. Ɛn da viktim de, wɛn di tin apin, we i go polis, fɔ instans, ɛnitin we i tɔk de, wɛda dɛn bin rayt am dɔŋ ɔ nɔt, di tɛm we di kɔt gɛt fɔ rich say we dɛn de kɔnklud naw, we di jɔj de rɛdi fɔ gi in sɛntɛns, i de kɔnsida, adɛd to wetin ɛn wetin dɛn go dɔn tɔk na di ɛvidɛns we dɛn ɔl di witnɛs dɛn go dɔn tɔk, adɛd to da wan de, wetin dis viktim bin tɔk na di polis, wɛda dɛn bin rayt am dɔŋ ɔ dɛn nɔ rayt am dɔŋ, i de gɛda ɔl da wan de. Da wan de sɛf de kɔntribyut fɔ impakt ɔn, fɔ influɛns di disishɔn we di jɔj go rich, wɛda i go gi yu a minimɔm sɛntɛns as to wetin di lɔ provayd, we i gɛt sɔm diskrɛshɔn pan am, ɔ i go gi yu di maksimɔm we di lɔ dɔn provayd fɔ, as i de na di various sɛkshɔn dɛm. Dat is, wɛda na 5 ia, 10 ia ɔ 15 ia yu de go fɔ, da stetmɛnt de we di viktim bin gi initially gɛt fɔ gɛt an impakt, i go influɛns di disishɔn we di jɔj go rich. Di ɔda say na dat, ivin do dis stetmɛnt de, wɛda na di oral wan ɔ na di wan we dɛn rayt dɔŋ, di kɔt kin go biyɔnd da wan de ɛn luk at ɛni ɔda ɛvidɛns we ɛni viktim ɔnda dis lɔ we i gɛt. Di kɔt kin luk at, lɛk, di viktim in surrounding circumstance ɛn kam awt wit a disishɔn. Da wan de na fɔ tray fɔ si aw di jɔj in an de kandɔp. A shɔ se da wan de, yu min, sɔntɛm di klos we di pikin bin wɛr, if i chɛr, if i rampul, wɛl, if in chen kɔt. Yɛ, wɛn dɛn luk at di demeanour, kɔt di bil sɛf. Dɛn go luk at di demeanour of the witness. Lɛk di tɛm we i kam na di polis steshɔn so. Lɛk di polis dɛn go ebul tek am aw i si in distress state. Lɛk yu tɔk, i gɛt scratches here and there, ɔ mebi in klos shata, i chɛr chɛr ɔlsay. Dɛn i gɛt sɔm impakt we di tin gɛt in am, we i traumatize di moment we i kam de. Ɔl dɛn circumstances dɛn de, di jɔj gɛt fɔ kɔnsida dɛm fɔ an dɔŋ di sɛntɛns. Bɔt Mr. Koroma, what of if di, lɛk, we di pikin kɔmɔt de usay dɛn kɔmɔt tek di advantej pan am, i de smayl, i api, i nɔ kɔmplen to ɛnibɔdi. Dɛn, bɔt in pipul dɛn gɛt fɔ no dis, dɛn rez kes, kes kɔmɔt insay, di kɔt go luk insay, o, dis pikin de ɔnda 18. Bɔt we dɛn luk insay, se, nɔ, wɛl, di pikin bin dis, we di tin apin ɛn dat. Aw yu go luk dat? Wɛl, basically, di lɔ so strikt we kam pan di offences ɔnda dis akt ya. Oke. I mean, strictly speaking, pɔsin we na pikin, i lak di ability ɛn di capacity fɔ gi consent of whatever form. So wɛda di pikin bin de gladi we i kɔmɔt de ɔ nɔt is of no moment. Oke. Bikɔs sɔm pɔsin de go dɔn bɛl bɛl di pikin fayn. We di pikin kɔm, dɛn de aks am se, nɔ, natin nɔ apin. I nɔ du mi ɛnitin, yu no. Bɔt we in famili prɛs am, kes kɔmɔt insay naw. Yɛs, wɛl, di kɔt de go biyɔn da wan. Na in mek di surrounding circumstances, i ivin de go to ivin yu bɛst frɛn, lɛk we pikin dɛn kin de in conflict ɔ gɛt sɔntin fɔ du wit di lɔ, we dɛn de interact wit di lɔ. Yu gɛt wetin yu kɔl di bɛst frɛn, lɛk in guardian ɔ in parents, we fɛn ɔt satin tin dɛn. Dɛn insɛf kin fɔwad da wan de. Ɔl dɛn circumstances dɛn de bi taken into consideration. Oke, thank you very much, Mr. Koroma. Mr. Cole, Julian Cole. Naw, sɔmbɔdi we de wach wi go se, wɛl, lɔya dɛn, una dɔn ɛksplen fayn fayn o, di ɔfɛns dɛn plɛnti. Ɛn i gud we gɔvmɛnt ɛn palimɛnt put fut dɔŋ. I se, bɔt wet o, na jel nɔmɔ. If sɔmbɔdi go tek dis kayn advantej pan mi pikin, ɔ di pikin sɛf de se sɔmbɔdi du dis kayn tin to mi, di lɔ luk insay, di lɔ jel am, us bɛnifit mi go gɛt? Dɛn sɔntɛm yu dɔn kɔt mi gold chen we a gɛt frɔm we a smɔl, rayt? Yu dɔn lɔs mi yerin na mi yes, na bin gold, na mi silva, ɔ a bin ol mɔni na an, dɛn bin sɛn mi, we rasul wit mi, a nɔ no usay di mɔni fɔdɔm. Us lɔsis dɛn, dɛn go jel di pɔsin nɔmɔ, dɛn wetin in gen, ɔ aw in go ebul fɔ gɛt wetin i lɔs? We yu luk at sɛkshɔn 37, aw yu go ebul fɔ luk dat in the area of compensation? Yɛs, a tink se di pipul dɛn we put dis lɔ, dɛn mɛmba ɔl da tin de we yu jɔs dɔn tɔk so. Se, wɛl, yu dɔn pɔnish dis pɔsin we du dis bad, bɔt na de nɔmɔ i fɔ stɔp? What about if dɛn dɔn distrɔy dis pɔsin in prɔpati pan da fɛt fɛt de fɔ gɛt mami ɛn dadi biznɛs wit am? What about bikɔs ɔf da fɛt fɛt de fɔ gɛt mami ɛn dadi biznɛs, i sɔsten injuri we mek i nɔ ebul go wok? What about if satin tin dɛn de we i bin fɔ go du as biznɛs we i nɔ bin ebul go bikɔs ɔf da patikyula insidɛnt de? So di lɔ kɔnsida ɔl da kayn sityueshɔn de. So ɔnda sɛkshɔn 37, i mek provishɔn se, apat frɔm di pɔnishmɛnt we dɛn go dɔn gi yu, we dɛn se, bikɔs yu du dis ɔ du dat ɔ du ɛni ɔda tin ɔnda dis akt we dis lɔ se yu nɔ sɔpoz fɔ du, wi de pɔnish yu, sɛn yu na jel bikɔs ɔf da tin de we yu du. Dis lɔ se, apat frɔm dat, di kɔt ɔlso gɛt pawa fɔ kɔmpɛnset di pɔsin we yu du da bad de to. So di kɔt kin se, luk, fɔ di bad we yu dɔn du to dis pɔsin, wi de mek kɔmpɛnseshɔn, yu de mek kɔmpɛnseshɔn to am, wi de ɔda yu fɔ mek kɔmpɛnseshɔn to am. Kɔmpɛnseshɔn min se yu go gɛt fɔ gi sɔm mɔni to da pɔsin de fɔ satin tin dɛn we dɔn apin. Ɛn di lɔ sho wetin ɛn wetin di kɔt fɔ tek into kɔnsidareshɔn we i wan mek a ditamineshɔn as to wetin fɔ kɔmpɛnset di pɔsin fɔ. So wan, i se medical and psychological treatment. So if dis pɔsin, bikɔs ɔf da bad tin we yu dɔn du to am, i go ɔspitul, we i go ɔspitul, i pe mɔni to dɔktɔ ɔ i pe mɔni to ɛni ɔda mɛdikal praktishiɔna. Go to polis dɔktɔ sɛf, yɛs, yu dɔn go pe mɔni. Ɔ apat frɔm dɛn stret away dɔktɔ biznɛs dɛn de, yu go na ɛni sɛnta usay bikɔs ɔf da saykɔlɔjikal tɔchɔ de. Bikɔs maynd yu, we dɛn tin ya de apin, i de mek dis pɔsin nɔ fil gud as mɔtalman. So i de kriet sɔm saykɔlɔjikal prɔblɛm, maynd prɔblɛm pan am. So sɔm pipul, dɛn de go na sɔm dɛn strɛs sɛnta dɛn, se, lɛ wi go si if dɛn kin ebul kawnsul yu, gɛt yu rawnd. Sɔm ɔf dɛn ples dɛn de, yu de pe mɔni. So da saykɔlɔjikal tritmɛnt we dɛn go gi yu, ayda na ɔspitul o, wɛda na kawnslin sɛnta o, fɔ mek yu gɛt rawnd ɛn kam awt ɔf dis patikyula prɔblɛm ya, dis lɔ se da fiz de we yu pe, di kɔt kin aks yu fɔ pe to da pɔsin de we yu du da bad tin de to. Oke. I se anɔda tin egen, i se any physical occupational therapy and rehabilitation. So ɛnitin, i se dis pɔsin dɔn go gɛt sɔm prɔblɛm naw. So dɛn se, a, dis i nid fɔ de go na jim o, bikɔs ɔf wetin bin apin. So fizikal rihabiliteshɔn, i de go na jim fɔ gɛt ova da tin de, fɔ lɛk i ɛksasayz da in an we i dɔn nak bad ɔ sɔmtin lɛk dat. I pe mɔni. Ɛgzaktli. Ɛgzaktli. Yu no, ɔ sɔntɛm ɔkyupeshɔnal tɛrapi. A min, sɔm pipul dɛn de, by the nature of the work, yu du satin tin to dɛm, yu de kɔnfyuz dɛn profɛshɔn ɛn dɛn ɔkyupeshɔn kɔmplitli. So dɛn nid sɔm kayn oriɛnteshɔn egen. So bikɔs ɔf dat, dɛn go gɛt da kayn tin de fɔ gɛt sɔm tɛrapi fɔ da ɔkyupeshɔnal prɔblɛm we yu dɔn gi dɛm. Di lɔ se dɛn kin aks yu fɔ kɔmpɛnset di pɔsin fɔ da kayn lɔs de. Ɔlso, i se cost of necessary transportation, temporary housing and child care. Yu no, so if dis pɔsin naw de pe kam na polis, i de pe transpɔt, sɔntɛm i de Allentown. Ɛvri tɛm i de pe transpɔt fɔ kam. Ɔ i de Allentown, i de pe transpɔt fɔ kam na kɔt. Yɛ, na necessary transportation, bikɔs if da tin nɔ bin bi, i nɔ bin gɛt no rizin fɔ de pe transpɔt frɔm Allentown kam na kɔt o. Bɔt na bikɔs da tin de bi, na in mek naw i dɔn bikɔm necessary fɔ mek i pe transportation fɔ kam na kɔt, pe transportation fɔ kam na polis. So dis lɔ se da transportation kɔst de, di kɔt gɛt rayt fɔ ɔda yu fɔ pe to di pɔsin we du da bad tin. Sɔntɛm dɛn go jel yu. Of course, pantap am, na mi a tink na da langwej dɛn se, pantap di bagin we dɛn go dɔn se na dis punishment yu go go tru. Pantap da bagin de, dɛn kin aks yu se pe am bak dis kayn mɔni bikɔs ɔf dɛn tin de. I also tɔk abawt housing and child care. Bikɔs mɛmba se there are times we dɛn de se dis pɔsin fɔ muf na ya bikɔs ɔf dis tin we dɔn apin. I muf na ya naw, i go de na Southside, i de pe difrɛn rɛnt. I de pe mɔni bikɔs yu dɔn mek i dɔn muf frɔm usay i bin de to dis ɔda say. Bikɔs at times again, dɛn kin se dis pɔsin nid fɔ kɔmɔt na da sin de completely, rayt? Ɔ child care. So na pɔsin we dɛn gɛt fɔ tek kia ɔf in pikin bikɔs naw in de in dis kayn trɔbul. So i de pe pipul, dɛn de kɛr am go na day care, se, mi gɛt dis kayn prɔblɛm o. So pas a de bring am kam na day care. Dɛn day care dɛn, sɔm pipul dɛn we bɔn pikin, dɛn de chaj bɔku bɔku mɔni fɔ da wan de. So dis lɔ gi pawa to di kɔt fɔ se bikɔs ɔf ɔl di expenses we yu dɔn alaw dis pɔsin fɔ go tru, yu fɔ pe am, yu fɔ compensate am, dɛn go ɔda yu fɔ pe sɔm mɔni. Lost income na anɔda wan. Di pɔsin bin de wok, yu dɔn go du dis bad tin to am. I nɔ ebul go wok sɔntɛm 2 mɔnt, 3 mɔnt bikɔs ɔf dis tin we dɔn apin. Dat de na lost income. Yɛ, so dis, if i de du biznɛs. If i de du biznɛs, rayt? Bikɔs ɔf da tin we yu dɔn go du wit am, i nɔ ebul go du in biznɛs igen. I bin fɔ travul, naw i nɔ ebul travul, kɔt sitin de. I nɔ lɛf kɔt sitin go, rayt? Ɔ sɔntɛm i gɛt physical prɔblɛm we mek i nɔ ebul go wok ɔ go du in biznɛs. So yu dɔn mek i dɔn lɔs mɔni we bin fɔ kam insay in pɔkit ɔ in pɔs. So dis lɔ gi pawa to di kɔt fɔ ɔda yu, di pɔsin we du da bad de, fɔ pe da mɔni de to di pɔsin. Na in dɛn kɔl lost income. Dɛn if yu luk also, i se legal practitioners' fees and other legal costs. Lɔya dɛn most tɛm nɔto fri. Yu gɛt sɔm law organizations dɛn we de ɛp anyway. Bɔt most tɛm we yu go to lɔya, yu go gɛt fɔ pe fees. So bikɔs dis pɔsin dɔn go to lɔya naw, i dɔn tek di savis ɔf a lɔya fɔ lɛ lɔya ɛp am pan dis kes. I dɔn pe mɔni to di lɔya. So dis patikyula lɔ se da kɔst de, da fees we yu dɔn pe, di kɔt kin ɔda yu, di pɔsin we du di bad, we mek if yu nɔ bin du da bad, yu nɔ bin gɛt no biznɛs fɔ go du wit lɔya. Naw yu dɔn go to lɔya bikɔs ɔf da bad we yu du. Dɛn kin ɔda yu se pe da mɔni de we da pɔsin de pe to da lɔya de, ɔ ɛni ɔda legal kɔst. Sɔntɛm i fayl pepa, i pe smɔl tin fɔ fayl di pepa, i du wan ɔ tu dɔkyumɛnt, i pe mɔni fɔ du am. Di lɔ se di kɔt kin ɔda yu fɔ pe dɛn kɔst dɛn de. I se, or any other losses suffered by the victim. Bɔku ɔda lɔs dɛn de we sɔntɛm dis viktim dɔn sɔfa. So dis patikyula lɔ de se dɛn go aks yu fɔ pe. Sɔntɛm pan di drɔ, yu pas ɛn damej prɔpati. Lɛk we yu jɔs bin de tɔk so. Sɔntɛm gol chen dɔn go pas ɛn kɔt yanda. Na ɔda kayn lɔs dat de. Di kɔt kin aks yu se pe mɔni fɔ da lɔs we yu dɔn kɔz dis prɔblɛm. Yu no, so a tink se ɔl dɛn tin de, di lɔ mek provision. Mr. Koroma, sɔmbɔdi go de aks, Mr. Koroma, as yusɛf wan kayn say. Bɔt sɔmbɔdi go de aks se, wɛl, aw di kɔt go ebul fɔ no di exact amount we invɔlv pan sɔm ɔf dɛn tin ya we yu dɔn rid so? Na gɛs di jɔj de gɛs, i nɔ go put am pas mak? Wɛl, normally, lɛk we di lɔ se reasonable compensation, vɛri impɔtant lɛ fambul ɔndastand wetin da wan de de tɔk abawt. Reasonable compensation fɔ udat na apprentice ɔ drayva difrɛn frɔm reasonable compensation we a manager we de na a pozishɔn we i rili de gɛt very good income compared to wetin i dɔn pas to da viktim de. Da reasonable compensation de go difrɛn. Ɛn di kɔt nɔto say we yu de go nɔmɔ, yu tink se dɛn go jɔs de go gɛs nɔmɔ. Nɔ, di kɔt gɛt we we i de assess ɔl di kɔst dɛn we dis pɔsin go dɔn go undergo fɔ pe. Lɛk we Julian bin de tɔk jisnɔ, if sɔmbɔdi de kɔmɔt Allen Town lɛk fo, fayv tɛm insay di wik fɔ kam na kɔt, ɔ lɛ wi se 15, 20 tɛm te di kes dɔn. I mean, di kɔt ebul reasonably calculate da wan de ɛn assess am, yu no. Fɔ loss, yes, of course. Fɔ lost income, I mean, i simpul. Di kɔt gɛt fɔ assess wetin dis pɔsin de du fɔ a living, ɛn if i dɔn lɔs da living de fɔ 8 mɔnt, yu no, whilst dɛn de du investigation, while i de rɔn arawnd fɔ gɛt medical treatment, ɛn ivin de kam fɔ trial fɔ gi, I mean, statement fɔ mek in yon testimony ɛn gɛt in yon witnɛs dɛn fɔ kam kɔnfam wetin i dɔn allege, dɛn di kɔt go assess ɔl da wan de ɛn gi kɔst. Yeah, just quickly, Mr. Moderator. I think I mistakenly skip F. I think it's very important. I se compensation for emotional distress, pain and suffering. Very important, right? Pan ɔl dɛn. Mr. Cole, bifo yu tɔk, sɔm pipul dɛn de we kin se, a de gi yu pen in lɛf pan yu fɔ natin. Wɛl, fayn. A de dil wit yu fɔ natin. Wɛl, fayn. So wetin dis lɔ dɔn du naw, da fɔ natin we yu se yu go lɛf pan dis pɔsin, yu nɔ go lɛf pan di pɔsin fɔ natin o. Wan, yu go go jel, we na di punishment say rili. Dɛn pantap di bagin, a wan yuz di expression, pantap di bagin, dɛn go aks yu fɔ pe compensation fɔ da emotional distress, pain and suffering. we yu put da pɔsin de tru. Bikɔs maynd yu, sɔm ɔf dɛn tin dɛn ya, di embarrassment alone, di stigma na di kɔmyuniti. Yu no, yu de go tru emotional stress. So di lɔ de se, fɔ da emotional stress, da pen, da sɔfa yu dɔn mek dis pɔsin sɔfa, biliv mi yu, dɛn go ɔda yu fɔ compensate da pɔsin de wit sɔm gud mɔni. Mista Dumia, yu want fɔ rɔb mɔni smɔl bit? A tink mi kɔlig dɛn dɔn handle am. Dɛn dɔn handle am very, very well. Wɛl, wi wan lɛ yu handle dis. Mista Dumia, wi dɔn yɛri wetin di lɔ se, wi ɔl de fala am. Bɔt naw wi want fɔ luk di polis eria. Bikɔs sɔntɛm dɛn we offences of the nature dɛn we wi dɔn de ɛksplen kin apin, we dɛn go na sɔm polis steshɔn dɛn, at times, wi no aw sɔm ɔf di polisman dɛn kin biev, rayt? Di pikin ɔ di viktim go de sɔfa so, sɔm go de blid or what not. Di polis go se A, B, C ɔ D. Bɔt a notis se dis lɔ, i le awt, i spɛl awt ɛgzaktli wetin fɔ apin na da polis steshɔn we ɛni offence under Sexual Offences Act tek ples. Wetin fɔ apin ɔnda sɛkshɔn 38, we a want fɔ mek yu tɛl fambul dɛn wan wan, so dɛn go gɛt am klia ɛn sabi dɛn rayt in kes mek polis nɔ go tɛl yu se dis na mi steshɔn, na wetin a want na in go apin. Nɔ, na wetin di lɔ want, wetin di lɔ se. So a want fɔ mek yu luk de fɔ wi. Fambul dɛm, ɔnda dis Sexual Offences Act, ɔl dɛn kraym dɛn we wi dɔn tɔk bɔt frɔm di biginin we wi dɔn de tɔk, we yu go polis, di polis gɛt obligation ɔnda sɛkshɔn 38 fɔ asist da pɔsin we go le kɔmplen, lɛk aw a de kam ɛksplen so. I se fɔs, di polis fɔ intavyu di pati dɛn ɛn di witnɛs dɛn we bin de, we prɛzɛnt we di prɔblɛm apin. I fɔ intavyu dɛn ɛn tɔk to dɛn. Ɔlso, i fɔ rɛkɔd, dat i fɔ tek dɔŋ, rayt ɛn tray fɔ kip di kɔmplen we dɛn kɛr go na polis. Fɔ lɛ di fayl nɔ lɔs. Ɛn fɔ lɛ di fayl nɔ lɔs, ɔ lɛk we wi kin se, i de divɛlɔp wings, yɛs, flay lɛk bɔd. Yɛs. Bɔt ɛn i fɔ du am ɔlso, di lɔ se in detail, so dat i go ebul kapchɔ, i go ebul bring awt ɔl di af-af tin dɛn we apin pan di ɔfɛns. Ɛn ɔlso, i fɔ mek shɔ se i gi da viktim de, dat da viktim na da pɔsin we dɛn du bad. I fɔ gi am wit ɛkstra kɔpi ɔf da kɔmplen de we da polis de dɔn rayt, as lɔng as di viktim aks fɔ am. Na in rayt, i fɔ gi am ɛkstra kɔpi. A tink dis na nyu wan, bikɔs we polis dɛn kin tek stetmɛnt, dɛn nɔ de gi yu kɔpi o, ɛn dɛn rid am to yu, yu sayn. Yɛs. Dɛn wan ɔf di witnɛs dɛn sayn, i dɔn. Bɔt naw dis lɔ naw se i fɔ gi di viktim kɔpi. As lɔng as da viktim de aks, i fɔ gi am. Ɔ if i aks fɔ am. Yɛs, i se upon request. We yu aks, di polis sɔpoz fɔ gi yu. I nɔ fɔ tɛl yu se fɔ pe fɔ pepa o, i fɔ provayd am ɛn gi yu. Oke. Dɛn ɔlso, di polis fɔ mek shɔ se da ɛkstra kɔpi we i de gi yu, da ɛkstra kɔpi de fɔ de in di langwej we da viktim de ɔndastand, so dat insɛf go ebul fɔ usay i de kɛr am go, ɔ mebi if insɛf ebul fɔ rid, i ebul fɔ rid ɛn ɔndastand wetin de de. Si, di lɔ se di polis fɔ asist da pɔsin we dɛn du bad, dat di viktim, so dat i go go ɔbten, i go go gɛt mɛdikal tritmɛnt, dat iz fɔ go ɔspitul, ɔ fɔ lɛ i go we i dɔn kɔmɔt na ɔspitul, fɔ lɛ dɛn gi am da ripɔt, da mɛdikal ripɔt we nɔmali na in dɛn kin yuz fɔ put na kɔt we dɛn de du di kes. A wan no, luk ya smɔl. A ɔndastand yu, if a ɔndastand yu gud, jɛntulmɛn. Di lɔ se na ya ɔnda C, di polis fɔ ɛp di viktim obtain medical treatment. Yɛs. Bɔt bikɔs wi kin si wetin kin apin na dɛn polis steshɔn, dɛn jɔs de gi yu mɛdikal fɔm, dɛn se go si polis dɔkta. Bɔt naw, bikɔs ɔf dɛn sexual offences ya, dis lɔ de spɛl awt wetin di polis fɔ du. Yɛs. I se i fɔ ɛp di viktim obtain. I fɔ go wit am na di ɔspitul, mek shɔ se dɛn trit am. Yɛs. Bikɔs yu no se dat gɛl we go na di ɔspitul, di layn kin lɔng, i go de sɔfa so internally, dɛn dɛn nɔ ebul fɔ si am kwik. Yɛs, Mista Moderator, na in mek di lɔ bak, i nɔ lɛf am pan C o. Subsection 2, i dil wit am bak ɔn fɔ se fɔ ad to C. Wetin na in i se? I se police assistance to a victim under paragraph C of subsection 1 consists of issuing a medical form to the victim where necessary, sending the victim to a medical facility and obtaining a medical report. So i fɔ ɛp da viktim ɔp to di pɔynt so dat i go ebul gɛt di mɛdikal fɔm, dɛn fɔ kam go na medical facility so dat i go ebul fɔ gɛt da medical ripɔt. Lɛk aw yu de se so, sɔntɛm layn lɔng. Bɔt if polis go de, i go ebul fɔ impress on di medical pipul dɛn we de de se, e, dis pɔsin ya na rep victim o. Lɛ i nɔ sidɔm fɔ lɔng. Bikɔs di mɔ i de sidɔm fɔ lɔng, sɔntɛm sɔm man de sidɔm te i chenj in maynd, i go. I se i lɛf in kes gi Gɔd. Trauma. Yeah. Trauma. Ɛn yu go si di pɔsin we du di tin, di defendant, se wan fambul go, yu nɔ sidɔm yet, yu go get. Yu go get, yɛs. Ɛnitin kin afɛkt yu, yu no. Yɛs. So di polis gɛt a rol fɔ ple na ya. So nɔto fɔ se nɔmɔ go ɔspitul. Oke. If da pɔsin de nɔ ebul, i fɔ mek shɔ se i asist am up to the level we i go ebul gɛt medical assistance. Dɛn i ɔlso se di polis fɔ asist da victim, da pɔsin we dɛn du bad, to usay i go gɛt sefti. To usay prɔblɛm nɔ go mit am. Trɛtin nɔ go de egen. Usay prɔblɛm nɔ go mit am, usay kɔlat go mit am. Bikɔs usay prɔblɛm dɔn mit pɔsin, particularly lɛk dɛn rep, indecent assault, dɛn sexual offences dɛn ya. I dil wit di maynd. Mi padi, mi kɔlig, Mr. Julian, dɔn tɔk bɔt psychology, psychological distress, emotional distress. Da kayn pɔsin de kin nid sefti, sɔntɛm a quiet place. So na in mek di lɔ de se, as di circumstance de permit, di polis fɔ asist lɛ da pɔsin de go na a place of safety. And particularly if da victim de, da pɔsin we dɛn du bad, i aks fɔ dat. Oke. Lɛk i tɛl di polis se, "Papa polis, a de fred fɔ go na mi man in os bak. A de fred fɔ go to mi dadi, ɔ a de fred fɔ go to mi mama." Da polis fɔ mek shɔ se i ɛp am fɔ go na a place of safety. Oke. Dɛn i fɔ ɔlso di polis fɔ protɛkt di victim. Da pɔsin we dɛn du bad, di polis fɔ protɛkt am so dat i go mek shɔ se da victim, if na in prɔpati dɛn wan go kɔlɛkt usay di prɔblɛm bi. Lɛk sɔntɛm dɛn de, prɔblɛm kin dɔn bi. Sɔntɛm di victim ɔ di pɔsin we dɛn du bad lɛf in prɔpati dɛn na di os. Aw fɔ go tek am? Faya dɔn bi na di os, prɔblɛm dɔn bi. Sɔntɛm nɛf dɔn kɔmɔt, gɔn dɔn kɔmɔt, dɛn de trɛtin in layf. I want fɔ go, bɔt i de fred. Na di polis in dyuti dan de fɔ go wit da victim de, ɔ di polis go ɛn tray fɔ mek shɔ se da victim de gɛt in prɔpati dɛn we na in yon. Dɛn ɔlso, di polis fɔ asist di victim fɔ prizav evidence we vɛri impɔtant. Bikɔs pan lɛk dɛn rep kes dɛn, wan pan di prɔblɛm dɛn we kin de kam awt is that most of the time di evidence we de rich na kɔt naw de mek dɛn de lɔs. Ɛn kes, nɔto fɔ gɛt kes nɔmɔ o, yu gɛt fɔ go pruv am. Ilɛk yu gɛt rayt, if yu nɔ ebul fɔ go pruv am to da jɔj ɔ da majistret, yu nɔ go ɛp di majistret, yu nɔ go ɛp di jɔj. Bikɔs wetin i put bifo dɛn, na in dɛn de akt ɔn. So na in mek di polis dɛn gɛt dis sacred duty fɔ ɛp udat dɛn du bad, fɔ mek shɔ se yu prizav, that is, kip di evidence so dat nɔbɔdi nɔ go tɔch am pas we yu rich na kɔt. Dɛn G, yu fɔ asist da pɔsin we dɛn du bad, di victim, ɛn tɛl am bɔt in rayt, wetin na di lɔ, so dat i go ebul ɔndastand, so dat insɛf go ebul mek prɔpa disishɔn, se, "Yɛs, na dis a ɔndastand bɔt di lɔ, na so a de go." Fambul dɛm, na dan de di lɔ se. Miss Lumia, thank you very much. Fambul, a shɔ se yu we na polis, yu de lisin ɛn yu go gɛt am klia se ɛnitɛm we dɛn kɔmplen kam na di steshɔn we fɔl ɔnda di Sexual Offences Act, di tritmɛnt i difrɛn wit dɛn ɔda lɔ dɛn o. I difrɛn kɔmplit bikɔs dis wan, di pɔsin in maynd, di pɔsin in at, di pɔsin in well-being i afɛktɛd. So na in mek di lɔ i put di tritmɛnt we yu fɔ gi am. Yu polis, we yu fɔ gi am, we na di pɔsin in rayt. Yu fɔ de wit am sote si dat i kɔmfɔtebul, i kɔnviniɛnt ɛn i oke. If nɔto dat, shɔ se yusɛf sɛf yu go fɔl rɔng. Bɔt sɔmbɔdi go de se, Mr. Koroma, lɛk ɔl dat de ɛksplen so, dɛn de yɛri nɔmɔ. Bɔt we sɔntin bi, if yu nɔ gɛt kɔpɔ, na bɔf. We sɔmbɔdi dɔn fɔl victim ɔnda di Sexual Offences Act, i go ɔspitul, i fɔ pe ɔ aw i fɔ go abawt it? Thank you very much, Mr. Moderator. Fambul, dis de go fɔ di pipul dɛn we de na di healthcare department generally. Wi ɔl no se dis gɔvmɛnt, di prɛsidɛnt bin dɔn kam ɔp wit di fri healthcare fɔ pikin dɛn we de ɔnda 5, fɔ, I mean, uman dɛn we na bɛlɛ uman dɛn ɛn mami dɛn we de sɔkul, kumra dɛn. Bɔt dis wan, dis lɔ dɔn ɛkstɛnd am. Ɛni victim we rikwaya medical treatment ɔnda dis lɔ, in medical treatment na fri. I de clearly na section 39 of this particular act. Mr. Koroma, in fact, whilst yu de ɛksplen so, sɔmbɔdi jɔs sɛn kwɛstyɔn kam. Si, i se, if dɛn dɔn victimize sɔmbɔdi, dɛn dɔn tek advantej pan pɔsin ɔnda dis act, i go polis, polis gi am medical fɔm. I se, bɔt i nɔ gɛt mɔni fɔ go si di polis dɔkta ɔ fɔ go si ɛni dɔkta sɛf we go ebul luk am. I se, wetin dis victim fɔ du? dis viktim fɔ jɔs rifa to sɛkshɔn 39, we gi am di rayt, absolute rayt fɔ lɛ dɛn gi am fri mɛdikal tritmɛnt. Bikɔs di health personnel dɛnsɛf gɛt an obligation fɔ asist di law enforcement bodies fɔ lɛ dɛn go ebul gɛt awt di ɛvidɛns. Lɛk aw wi kɔlig dɔn se jisnɔ kɔrɛktli, fɔ prizav da ɛvidɛns de. Ɛn satin ɔfɛnsiz dɛn de ɔnda dis akt, especially the sexual offences we gɛt fɔ du wit sexual penetration and rape and the like. Yu nid di ɛvidɛns we na mɛdikal pasɔnɛl dɛn go ebul provayd am. Sɔm forensic ɛvidɛns we ɔntil da ɛvidɛns de kam fɔ sɔpɔt di oral ɛvidɛns we pipul dɛn go kam wit na kɔt, i go difikɔlt fɔ lɛ di jɔj rich a very, I mean, reasonable decision for sentencing. Wɛl, Mista Koroma, egen, na dat mek sɔmbɔdi jɔs de aks kwɛstyɔn se, i se, e Salon, i se Salon lɔ dɛn, i se i de bɛt pipul dɛn we po, se po man nɔ gɛt jɔstis atɔl. Na Philip Fembe, na in sɛn dis we de Congo Cross. Well, thank you very much. Dis lɔ dɔn tray fɔ put di playing field very, I mean, level. I se yu nɔ gɛt fɔ pe 1 sɛnt fɔ mɛdikal tritmɛnt. Ɛn ripɔt. Ivin mɛdikal ripɔt. In fakt, frɔm di momɛnt we yu go na polis steshɔn fɔ go mek di ripɔt, te yu go na ɔspitul fɔ mɛdikal tritmɛnt, 1 sɛnt yu nɔ fɔ pe. Ɛn di lɔ se na a matter of must. Ɛn yu na takspeya ɔ yu fambul na takspeya na di kɔntri, di polis ɔfisa dɛn na awt ɔf takspeya mɔni dɛn de pe dɛn. So dɛnsɛf na dɛn yon sekred dyuti da wan de fɔ mek shɔ se dɛn asist yu ɛgzaktli lɛk aw wi kɔlig bin dɔn tɔk jisnɔ. Se dɛn nɔ fɔ onli tap fɔ se fɔ ishu yu mɛdikal ripɔt fɔm. In kes dis mi sista, Mami Ruko, kam na tɔŋ, i nɔ sabi nɔbɔdi, i nɔ ivin no usay fɔ go si polis dɔkta. Di polis gɛt an obligation ɔnda dis lɔ fɔ waka wit am ɛn kɛr am go de, ɔ mek shɔ se i gɛt sɔmbɔdi we de gayd am fɔ kɛr am go de, lɛ i go ebul ɔbten di mɛdikal tritmɛnt ɛn di ripɔt. Oke, thank you very much. Miss Dumbuya, sɔmbɔdi de aks se, i se, wet o, Miss Dumbuya, i se, we yu dɔn ɛksplen ɔl so, i fayn. I se, bɔt if di wan we du di akt o, di wan we dɛn du am pan o, if dɛn ɔl tu na skul pikin dɛn, se wetin fɔ apin? Na in mek wi gɛt wetin dɛn kɔl juvenile court. Da juvenile court de, dɛn go go bifo de. Bɔt yu no se sɔm skul pikin dɛn de bak, dɛn laj o. Dɛn pas 18 ia. Sɔm skul pikin dɛn pas 18, dɛn laj. Na in mek dɛn gɛt birth certificate. Dɛn go go bak to di birth certificate, dɛn put am bifo di polis. We di polis si dat, i go no di kɔt we fɔ sɛn am. Egen, wi go se, yu we na skul pikin, biev lɛk skul pikin. Skul pikin, yɛs. Du skul pikin biznɛs. Yɛs. Mista Cole, sɔmbɔdi de se, i se, we yu ɛksplen bɔt kɔmpɛnseshɔn, se fɔ kɔmpɛnset, bla, bla, di lɔ kin ad dis, kam ad to di jel. I se, bɔt if pɔsin nɔ ebul fɔ pe di kɔmpɛnseshɔn, i se, wetin ɛls di kɔt go du? Na Fɛyɛnkɛ de aks dis. Se, yɛs, dɛn dɔn jel di pɔsin, dɛn dɛn dɔn ɔda se fɔ pe kɔmpɛnseshɔn, di kɔt dɔn luk ɔl insay. Se if i nɔ ebul pe di kɔmpɛnseshɔn, i se i de go, a de go tinap pan di jel bo, kanda wam, kanda kol, a de go bia di jel. Dɛn i nɔ ebul pe di kɔmpɛnseshɔn, go di jel, dɛn di jel dɔn. Se wetin fɔ apin? Yɛ, dis na a matter of law, ɛn lɔya dɛn no vɛri wɛl se wɛnɛva di kɔt dɔn gi kɔst ɔ kɔmpɛnseshɔn we difrɛn frɔm di jel tam we dɛn dɔn sɛn yu, if di pɔsin nɔ pe, yu de tek sivil akshɔn fɔ da mɔni de. If na kɔst ɔ kɔmpɛnseshɔn, yu kin tek sivil akshɔn. So if yu tek sivil akshɔn, dis pɔsin stil nɔ gri pe, rayt? Dɛn di lɔ kin gi yu di pawa fɔ ivin go fafe dis pɔsin if i gɛt prɔpati. Dɛn kin sɛl in prɔpati dɛn fɔ mek shɔ se yu gɛt di mɔni we dɛn go gi yu. So, a min, wɛn wans di lɔ dɔn se yu fɔ pe dis pɔsin, yu go tawa se yu nɔ de pe, pre Gɔd lɛ yu bi man of straw. Bɔt if yu nɔ bi man of straw, dɛn yu prɔpati dɛn go go ol am, sɛl am, ɛn gi di pɔsin di mɔni we dɛn fɔ gi am. Not only that, yɛs, Mista Dumbuya, not only that, if yu gɛt mɔni na bank, yɛs, yu gɛt procedure we dɛn kɔl garnishee. If dɛn bring da garnishee proceeding de, di kɔt ɔda se fɔ friz yu akawnt. Di akawnt de friz, dɛn da mɔni we de insay, dɛn go pe di pɔsin. Ɔlso, yu gɛt wetin dɛn kɔl judgment debt or summons. If dɛn bring da judgment debt or summons kam bifo di kɔt, di kɔt de kɔl yu fɔ kam tɛl di kɔt aw yu gɛt fɔ pe da amawnt de. Bɔt yu si, mi, fɔ ɔl dis fambul, dis kwɛstyɔn, i tɔch mi smɔl. So, i se man of straw, Mista Cole. Yɛs. Wɛl, wɛl, sɔm fambul de wach mi, se uswan dis? Wɛl, man of straw, rili. Sɔm pipul dɛn de we natin to natin nɔ de. Natin to natin. Yu sach dɛn, yu du ɛni kayn tin, natin to natin nɔ de. So dɛn kayn pipul dɛn de, dɛn rili at fɔ dis. I lɛk yu tɔn na oba. I lɛk yu tɔn na oba. Natin, kɔyn sɛf nɔ de fɔ dɔn. Natin nɔ de. So da kayn de pas yu lɛf yu kes to Gɔd. Na panic victim. Fambul dɛn, dis na Face to Face with the Law. Wi de luk at di Sexual Offences Act 2012. Wi want fɔ rawnd ɔp dis ivin, ɛn yu kin sɛn yu tɛks, kɔntinyu fɔ sɛn dɛn na 088 20 49 73, 088 20 49 73. Naw, Mr. Cole, yɛs, di lɔ gɛt wetin yu kɔl special measures for vulnerable victims and witnesses. Yɛ. Dis na yu ɛn Mr. Koroma wan mek luk insay fɔ wi. Wetin na dɛn special measures dɛn ya fɔ vulnerable victims and witnesses dɛn? Oke. Ɔnda sɛkshɔn 40. Yɛs, oke. Naw, sɛkshɔn 40 rili, yɛs, sɛkshɔn 40 rili de tɔk bɔt situations we satin pipul dɛn de we di kɔt se dɛn we ya wi rili nid fɔ gi dɛn sɔm kayn protɛkshɔn we dɛn de kam tɔk na kɔt. Oke. Rayt? So dɛn kayn pipul dɛn na vulnerable witnesses. Bɔt na tu we yu kin bi a vulnerable witness. Wan we, yu fɔ de under the age of 18, under the age of 18. Dɛn egen, i apin se yu na a victim of an offence under this act, rayt? Naw, yu fɔ de under the age of 18, ɔ yu gɛt a mental disability, rayt? Yu na pɔsin we yu ed ambɔg, ɔ i bi se yu na adult victim, yu na big pɔsin, yu dɔn pas 18, dɛn i apin se dɛn du yu sɔm sexual prɔblɛm, sexual offence under this act. Yɛs, under this act, rayt? Although yu na big pɔsin, bɔt dɛn du yu, dɛn kɔmit offence against yu under this act, rayt? Dɛn i se, in the opinion of the court, if dɛn si se di quality of da witnɛs de in evidence, i go gɛt prɔblɛm, i nɔ go gɛt bɛtɛ wet, ɔ sɔntɛm, di kɔt nɔ go ebul gɛt da witnɛs, da evidence, di gud gud wan. If dɛn nɔ put sɔm kayn protɛkshɔn ɛn sɔm kayn mɛkanisim, so na witnɛs we de fred, na witnɛs we de scared, i gɛt sɔmtin we i de mɛmba bikɔs i de tɔk na pɔblik. So dis patikyula sɛkshɔn se di kɔt gɛt rayt. Bikɔs sɔm witnɛs se dɛn kin de fred se we a dɔn tɔk dɔn, dɛn de go renj mi na os gɔd. Of course, of course. Ɔl dat di kɔt gɛt fɔ luk insay. So di lɔ se we di kɔt dɔn luk into di ishu ɛn se dis witnɛs, if wi nɔ du sɔntin fɔ am, wi nɔ go gɛt di rayt tin we wi sɔpoz fɔ gɛt frɔm in evidence, dɛn dis patikyula kɔt naw kin se, oke, lɛ wi yuz kɔtin, lɛ dɛn nɔ si dis witnɛs we de tɔk. Oke. Ɔ dɛn se, nɔ, dis kes, lɛ wi nɔ du am na opin kɔt, lɛ wi du am na chambers bikɔs ɔf di witnɛs in kayn nature, aw wi dɔn luk am. Na witnɛs we de fred fred tumɔs, yu no. Oke. Mr. Koroma, tek ɔf frɔm sɔbsɛkshɔn 2. Naw, dis wan de tɔk bɔt udat na vulnerable witness. Vulnerable witness. Wɛl, if sɔmbɔdi de we na vulnerable witness, dis na witnɛs we i de fred se we i kam tɛstifay nɔmɔ, sɔm bad tin go apin to am, ɔ bad tin go apin to in yon pɔsin, ɔ in padi, ɔ i gɛt sɔntin fɔ fia, se sɔntɛm i go lɔs in wok, ɔ dɛn go dimot am na in wokples, ɔ i nɔ go fil fri egen na in wokples. Da pɔsin de na vulnerable witness. Yu no, ɛspɛshali lɛk aw mi kɔlig dɔn tɔk jisnɔ, especially if yu de under the age of 18, yu na vulnerable witness. Ɔ yu na big pɔsin, bɔt yet stil, we yu de go gi tɛstimɔni, yu de trimbul, yu nɔ tu ebul di kɔt, a min, sɛtin, yu na vulnerable witness. Naw, di kɔt, afta we i dɔn notis dis, in in yon opinion, i se dis na vulnerable witness. Wans di kɔt dɔn diklia yu as wan, i de tek certain measures. Ɛn wan pan dɛn measures dɛn de, na fɔ lɛ dɛn mek arrangement fɔ lɛ dɛn skrin yu. Dɛn go prizɛnt lɛk a screen. So lɛ pipul dɛn nɔ no udat de tɔk. Di pɔsin we du di bad tin to yu, di perpetrator we victimize dis pɔsin, nɔ go si dis pɔsin we di pɔsin de gi di tɛstimɔni. Nɔ go si di witnɛs. Nɔ go si am. Oke. A min, wi ɔl de si am insay di recent trial na South Africa, Pistorius in trial. Yu de si sɔm pipul dɛn de kam, dɛn kam tɛstifay, dɛn nɔ want lɛ dɛn sho dɛn fes. Ɛn wans dat de apin na ɔnda witness protection, di kɔt kin gi ɔda fɔ da wan de. Ɔ dɛn mek arrangement fɔ lɛ di pɔsin gɛt sɔmbɔdi we go sɔpɔt am. Lɛk if na pikin so, i go se, "A nɔ go ebul tɔk ɔntil mi mama de, ɔ mi ɔnkul de, ɔ in bɛst frɛn de." Mi sista fɔ de nia mi. Yɛs, fɔ de nia am bifo i ebul ɛksplen. Ɔnda C egen, i se dɛn kin plan, di kɔt kin ɔda se there is a planned, I mean, sitting arrangement. Se di sidɔm ples na di kɔt fɔ bi in such a way that dis viktim ya nɔ go gɛt ɛnitin fɔ fred. I go fil fri fɔ tɛstifay. Egen, di kɔt gɛt, I mean, di discretion, di jɔj gɛt di ɔtɔriti fɔ se, oke, bikɔs ɔf di circumstances ɔf dis viktim ya ɛn dis kes we de bifo mi, a kin mek lɛ wi adjourn dis mata to chambers. Nɔ de tray am na opin kɔt. Yɛs, bikɔs sɔm dɛn sexual offences ya, di tin dɛn we kin de kɔmɔt, yu nɔ fayn na opin kɔt. Bikɔs dɛn go de dil wit issues at the same time, dɛn de tich ɔda pipul dɛn bad. Yɛs, ɛn sɔm wetin dɛn go de yɛri? Yɛs, ɛn sɔntɛm dɛn de egen, Mr. Moderator, nɔto onli di kɔt sɛtin nɔmɔ. Sɔm pipul dɛn de, ivin do dɛn se fɔ go na di jɔj in chambers, i stil gɛt sɔm phobia. I nɔ lɛk da formal setting. I nɔ go ebul, I mean, pafɔm. Di kɔt gɛt ɔtɔriti fɔ go to ɛni premises, I kin bi na di pɔsin in os. Lɛk fɔ instans, yu gɛt big pipul dɛn we nɔ ebul waka kam na kɔt, we nɔ ebul kam na kɔt atɔl. Kɔt kin muv. Di kɔt nɔ min se pas na di men Law Court bildin nɔmɔ. As lɔng as yu gɛt ɔl di ɔfishal dɛn we kɔnstityut di kɔt, ɛni say we i sidɔm na kɔt. Yɛs, oke. Miss Dumbuya, a wan lɛ yu kam insay, lɛ yu tek am frɔm subsection E. E. Yɛs. Oke. Yɛs. Thank you, Mr. Moderator. Di lɔ de se when it comes to the vulnerable witness, lɛk aw mi fambul dɛn, mi kɔlig dɛn dɔn se, we di kɔt de aplay special measures. One of the measure dɛn egen we i go se is that i go pul kɔmɔt na di kɔt pipul dɛn we nɔ nɛsisɛri we fɔ de na di kɔt. Ɛn dɛn bisabody dɛn go ful ɔp di kɔt. Yɛs. If yu si tide, dɛn jɔs de mek kɔmɛnt, yɛs. Dɛn go pul am na do. Yɛs. So i go pul ɛnibɔdi we nɔ gɛt intrɛst insay di kes kɔmɔt na di kɔt so dat di kes go go ɔn nays. Oke. Dɛn ɔlso, di kɔt, bikɔs ɔf di nature ɔf dɛn kayn sexual offence dɛn ya, i go gri fɔ tek wetin dɛn kɔl video recording of interview we dɛn dɔn du of a witness. I go pamit fɔ lɛ dɛn yuz am in wetin wi kɔl evidence in chief. Dat is, we yu go kɔt, di fɔs tɛm we dɛn de aks yu, yu gɛt fɔ ɛksplen yu kes. Dɛn de aks yu kwɛstyɔn, yu gɛt fɔ ɛksplen yu kes. Na in dɛn kɔl evidence in chief. Dɛn go pamit yu fɔ lɛ yu gi da wan de ɔnda video recording, so dat dɛn go ple am na di we wɛn di kes de go ɔn. Ɔlso, Bɔt bifo dat, bifo dɛn ple, a tink di witnɛs fɔ dɔn aydɛntifay insɛf. Yɛs, firstly, bifo dɛn pamit dat, bifo dɛn aksɛpt dat de fɔ apin, di pɔsin fɔ dɔn aydɛntifay insɛf, himself or insɛf, dɛn i fɔ dɔn aksɛpt se wetin i se ɔ wetin dɛn rikɔd pan da video recording na tru i de tɔk. Jɔs lɛk aw we yu de go na kɔt, yu tek da oath. Bikɔs we yu gi da evidence de pan da video recording de, i jɔs de fiba lɛk we yu go tinap na kɔt fɔ tɔk. So yu fɔ dɔn ɔlrɛdi tɛl di kɔt se yɛs, wit dis video recording we de kam bifo di kɔt so, na di rayt tin de insay de. Dɛn ɔlso, yu fɔ dɔn mek shɔ se da video recording de, i fɔ available for cross examination. Bikɔs i nɔ go fia if dɛn go put da video recording de ɔf wetin yu dɔn tɔk, dɛn dɛn nɔ cross examine di nɛks man pan am. Dɛn ɔlso, yu de dayrɛkt ɔlso dat di kɔt de se dɛn kin dayrɛkt ɔlso dat di witnɛs in evidence, dat wan pan dɛn witnɛs dɛn sɔntɛm i de fred fɔ go na kɔt fɔ go tɔk. Dɛn go tek in evidence bifo di trial bigin. Oke. Dɛn kɔl am pre-trial hearing. Oke. Dɛn go tek da evidence de, dɛn leta ɔn naw, dɛn go go put am na kɔt bifo di kɔt. Oke. Mr. Jordan Cole, subsection 3 ɔlso i tɔk bɔt dis pre-trial hearing. Yɛs, i basically de se during the pre-trial hearing, rayt, we dɛn go dɔn ɔda se wi de kam du pre-trial hearing fɔ gɛt di evidence of dis witnɛs, rayt? Ɔnda da pre-trial hearing de, i se no person other than the person authorized by the court is to be present. Nɔbɔdi nɔ go de na da kɔt, na da pre-trial hearing de, if nɔto di kɔt se yu fɔ de de. Di kɔt has to se yu fɔ de ya fɔ lɛ yu de de. Oke. If di kɔt nɔ se yu nɔ fɔ de de, yu nɔ go de de. Now, subject to the control of the presiding officer, the witness is to give his or her evidence and be examined and cross-examined, rayt? I se, depending on wetin di presiding officer, di pɔsin, di ɔfisa we, magistrate or the judge, we go de preside ova da pre-trial hearing de, depending on wetin i want, i fɔ bi se da pɔsin dɛn fɔ cross-examine am ɛn dɛn go ɔlso re-examine am during da pre-trial hearing de. Naw, dɛn i se, except as provided by this section, the usual rules of evidence apply. Di yuzual rul dɛn we lɔya ɛn pipul we de wok na kɔt kin yuz during di trial, dɛn go aplay ɔlso fɔ di pre-trial hearing. Then the proceedings are to be recorded. Ɔl wetin de apin during di pre-trial hearing, dɛn fɔ rikɔd am. Oke. Naw, Mr. Koroma, sɔmbɔdi go se, wɛl, wetin una dɔn ɛksplen so i fayn, bɔt mi, a go wet mek nyuspepa rayt bɔt am, ɔ mek wi yus ple am, mek i sho wetin bi insay kɔt, so dɛn go pɔblish am se, e, bi na dis pikin na in dɛn go rep, e, bi na dis pikin na in dɛn go dis ɛn dat ɛn dat, bi na dis bɔy. Bɔt wetin sɛkshɔn 41 ɔf dis lɔ se? Sɛkshɔn 41, subsection 1 de se dis na tabu. Dis na fruit of the poison tree. Oke. No publication whatsoever of the proceedings na da kes de we gɛt di ifɛkt fɔ aydɛntifay di viktim, nɔ fɔ apin. No publication ɛn nɔbɔdi nɔ fɔ mek di infɔmeshɔn pɔblik we go gɛt di ifɛkt fɔ aydɛntifay di pɔsin we na viktim pan dis kayn tin. Bikɔs if yu du am, dat yu dɔn prɛjudyus di pɔsin in yon intrɛst fɔɛva. Dat social stigma, na in di lɔ de tray fɔ privɛnt. Bikɔs wi gɛt pipul dɛn we kɔl dɛnsɛf jɔnalist, dɛn nɔ tren, dɛn nɔ kwalifay, dɛn nɔ ivin no wetin fɔ du ɛn wetin nɔ fɔ du. So if lɛk dis lɔ dɔn se nɔ fɔ pɔblish ɛnitin we kɔnsan dis akt, we dɔn go na kɔt. Yu si, dɛn sɔmbɔdi ɔnda subsection 2 naw, dɛn sɔmbɔdi go du am. Naw, subsection 2 de se, we yu du da wan de, sɔmbɔdi we du da wan de dɔn kɔmit an offence under subsection 1. Ɛn subsection 2 de se, upon conviction, we di kɔt fɛn yu gilti se yu du da tin de, di fayn na 10 million leones ɔ 3 years imprisonment. Ɛn fambul, impɔtant, wi bin dɔn tɔk naw fɔ di Freedom of Information Act. Impɔtant fɔ lɛ pipul dɛn no se dis na an exception to da wan de. Yu nɔ gɛt rayt to da kayn infɔmeshɔn de fɔ se go nɔmɔ, yu go pɔblish am. Nɔ. Dis lɔ de frown at am. Oke, Miss Dumbuya, a no se ɔda rules dɛn de we sɔntɛm go bi needed fɔ mek dis lɔ go bi wetin i fɔ bi. Wetin section 42 tɔk? Oke. Fambul dɛn, section 42 se i gi pawa to di Rules of Court Committee. Na a kɔmiti we de ɛgzist fɔ mek i mek rules so dat dis lɔ ya go wok fayn, fayn, fayn. So i lɛf to di Rules of Court Committee fɔ lɛ i mek lɔ dɛn we dis lɔ go mek fayn, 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 particularly we i kam pan section 40 we wi tɔk bɔt, di special measures dɛn we di kɔt fɔ tek into effect we i kam pan a vulnerable victim. So dat da Rules of Court Committee de, na in go luk se, wɛl, i fiba lɛk dɛn trayal dɛn naw, we i de kam pan rep, i fiba lɛk lɛ dɛn de gɛt skrin. Oke. So Rules of Court Committee go kam wit a rul naw se, bo, lɛ dɛn de gɛt skrin naw. Ɛnitɛm we na pɔsin we tan so, lɛ dɛn gɛt skrin. Oke. Naw, Mr. Cole, ɔnda di miscellaneous A ya, part 5, there is this last offence we dɛn kɔl attempted conspiracy ɔnda dis act. Yeah, you're looking at criminal law. Yɛs. Wetin yu go tɔk bɔt? Yɛ, a tink dis na dɛn pipul we de se, although na mi ɛn in bin go, bɔt mi nɔ du am o. Na in du am. Mi, a nɔ du am o, na mi du am. Yɛs, a gri se na wi go tot di pɔsin kam, na wi drɔg am kam insay di rum, bɔt mi nɔ du am o. We mi du am dɔn, na a go. Na in nɔmɔ du am. A tink na da boat gem. Yɛs, dis lɔ de se, yu nɔ ivin nid fɔ du am directly. I se if you attempt or you conspire with any other person. Ɛn dat min se yu engage. Yɛs, yu engage wit di pɔsin. Ɔ i bi se yu ɛp, yu assist, ɔ yu induce. Dat min se yu bɛl bɛl te dis pɔsin ya kam fɔl. Ɔ yu incite, yu push sɔmbɔdi, bɔt du am o, wetin yu de fred? Yu pɔmp am fɔ lɛ i du dis tin ya, rayt? Ɔ yu instigate. Dat min se yu du sɔntin we fɔ mek dis pɔsin fil se, a fɔ du dis tin, bo, na yu de fred, go du am. Yu instigate da pɔsin de, ɔ yu instruct am, bikɔs sɔm pipul dɛn, dɛn de in such a position to dis pɔsin we de kam go du di act naw we i kin instruct am se, luk, go du dis tin. Yɛ, di pɔsin du am. Ɔ yu kɔmand am bikɔs ɔf sɔm wok we una de ɔ asosieshɔn we una de, na pɔsin we yu gɛt pawa ova, yu kɔmand am, ɔ yu counsel, or you procure any other person to commit an offence under this act, yu da pɔsin de we du ɛni ɔf dɛn tin dɛn de we wi jɔs dɔn ɛksplen so, yu kɔmit ɔfɛns ɛn yu liable on conviction to di punishment we da pɔsin we du da kraym de insɛf sɛf go go. So yu we du ɛni ɔf dɛn tin dɛn we wi dɔn tɔk so, yu attempt, yu conspire, yu ɛp fɔ kɔmit dis kraym, yu ɛn di pɔsin we kɔmit di kraym, di sem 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 jel tam ɛn sem sem pɔnishmɛnt, una kin go am. No difrɛns nɔ go de wans yu ɛp fɔ du da tin de. Fambul, yu si, bikɔs yu want fɔ tɛl mi naw se, nɔ, mi, a bin de na pala, a nɔ no wetin pas insay rum. Bɔt na pala dɛn pas bifo dɛn go na rum. Yu nɔ ala, yu nɔ kɔmplen. If kes kɔmɔt, yusɛf de insay. Bɔt di pipul dɛn dɔn aks kwɛstyɔn as wi de rawnd ɔp. Wan fɔ jɔs luk. Sɔmbɔdi de se una tɛnki, tɛnki fɔ di siriɔs wok we una de du fɔ dis kɔntri ya. I se tru tru, una na lɔya dɛn we tinap fɔ ɛp di kɔntri, mek di kɔntri go kɔmɔt fayn. I se, bɔt yɛ, why una luk at a situation we di kɔt luk insay kes ɔnda dis lɔ, i rul agens wan pɔsin ɔ i rul in favour of another? I se, wetin go apin in da situation de? If kɔt luk insay, let's say there is a case we di victim go polis, dɛn at the end of the day, di kɔt disayd ayda na di victim win ɔ di wan we go kɔmplen na in win. Wɛl, this is simple. If di victim na in win, definitely the perpetrator gets a term of imprisonment. Okay. Ɛn added to da wan de, lɛk aw Julian bin dɔn tɔk, a min, pantap di bagin, yu go pe compensation, ɛn na reasonable compensation. A shɔ se di lɔ de tray fɔ tɔk bɔt se yu gɛt fɔ gi adequate compensation fɔ mit di trauma we da pɔsin de dɔn sɔfa. That is aggravated factors. Miss Dumbuya, sɔmbɔdi de se, i se, e, lɔya dɛn se di polis dɛn nɔ de ɛp o, dɛn nɔ de ɛp dɛn wan dɛn we dɛn kin tek advantej pan ɔnda sexual offences. I se, bikɔs ɔlwez we dɛn dɔn tek advantej pan dɛn uman dɛn ɔ dɛn man dɛn ɔnda dis lɔ ya, we dɛn go polis, polis de go aks dɛn fɔ mɔni, aks dɛn, pantap dɛn sɔfa bak, de aks dɛn se, if yu nɔ gi mi mɔni, natin nɔ go go ɔn. I se, ɛn dat kin mek sɔm man kin se, wɛl, mi a nɔ gɛt mɔni, a de lɛf mi kes to Gɔd. Mis Mbiah, aw yu go luk dat? Fambul dɛm, una jɔs tɛl di polis se if yu nɔ sabi Section 38 of the Sexual Offences Act, polis fɔ asist di viktim. Wi dɔn ɛksplen gi una ɔl di pat dɛm. Una nɔ fɔgɛt o, Section 38, 38. Mista Cole, ɔda pɔsin se, duya, wetin di judiciary de du fɔ minimize ɔ ridyus rep ɔ di violation ɔf pipul dɛn rayt ɔnda dis lɔ? Yɛ, a nɔ de tɔk fɔ di judiciary bikɔs mi nɔto a member of the judiciary. Bɔt as a court officer, a tink wan ɔ tu tin de we dɛn dɔn du. Bikɔs naw sɛf, yu gɛt majistret we solely de fɔ dɛn kayn kes dɛn de. Yu gɛt jɔj we solely de fɔ dɛn kayn kes dɛn de. Dɛn de sidɔm Satide, di ol ɔf Satide, du ɔl dɛn rep kes dɛn de, dɛn sexual offences kes dɛn. So na ɔl we dɛn fɔ si se pipul dɛn no se dis di judiciary rɛdi fɔ ol dɛn kes ya tranga tranga wan. So a tink dɛn de du sɔntin. Aw dɛn man ɔ dɛn uman dɛn dɔn tawa se dɛn go de kɔmit rep ɛn ɔda kayn sexual offence, na so di kɔt sɛf dɔn tawa. Na so di kɔt sɛf dɔn tawa se insɛf go put fut dɔng usay i ebul si tru se dis tin bi. Ɛn ɛgzampul dɛn de naw fɔ se di maximum sentence na in di jɔj dɛn de gi naw, bikɔs di jɔj dɛn nɔ de lɛs naw. Dɛn nɔ de jok naw o. I mean, bikɔs dis dɔn tɔn lɛk a social malaise na wi sosayti. Di jɔj dɛnsɛf dɔn tinap tranga fɔ si se dɛn pipul dɛn de nɔ go si daylight jɔs nɔ fɔ go du mɔ ɔf dɛn bad tin. Mista Koroma, wɛl, dɛn pipul dɛn de, sɔmbɔdi de se naw, if sɔm pɔsin go na kɔt, wɛda na viktim o, na witnɛs o, i go lay we i de gi ɛvidɛns, se wetin di lɔ go du? Wɛl, ɔfɛns de we dɛn kɔl perjury, we yu lay ɔnda oath. I mean, sɛntɛns de fɔ da wan de, pɔnishmɛnt de fɔ da wan de. We yu go de na fɔ go tɔk tru. Miss Dumbia, ɔda pɔsin se, e, se Miss Dumbia, a ɛnjɔy wetin yu de ɛksplen. I se, bɔt if na wan ol grani na in dɛn rep, i se wetin na di pɔnishmɛnt fɔ da pɔsin we go rep da grani? Fambul dɛm, wi dɔn, na di sem nɔmɔ lɛk yɔŋ pɔsin. Bikɔs nɔto bikɔs na grani ɔ bikɔs na big pɔsin, a tink na 15 years. Na 15 years. 15 years, yɛs. Yɛ, 15 years jel. So nɔto bikɔs na grani, di lɔ nɔ de luk se bikɔs dis smɔl, dis big, nɔ. As long as yu de above the age of 18. Oke, fambul dɛm, wi de rawnd ɔp naw. Wi want fɔ lɛ wi gɛst dɛn se bay. Mista Cole? Yɛs, fambul dɛm, a tink na so fa wi de go wit di Sexual Offences Act, ɛn wi gladi fɔ di ɔdiɛns, ɛn wi op se una go kɔntinyu fɔ lisin ɛn luk dis program. Mista Brahma Koroma. Thank you very much. Fambul, dis na yu tɛm. Yu yon asaynmɛnt naw na fɔ mek shɔ se yu kɛri di mɛsej to di wan dɛn we nɔ de si ɛn yɛri wi. Ɛn mek shɔ se yu praktis wetin yu dɔn yɛri so fɔ lɛ di kɔntri go bifo. Nɔbɔdi nɔ tɔl pas di lɔ, so lɛ wi obe di lɔ. Miss Dumbia. Fambul dɛm, sexual offences na wi ɔl prɔblɛm. So duya, lɛ wi ɔl lisin ɛn pas am rawnd. Una thank you very much for this. Wɛl, fambul dɛm, a go tɛl yu se wi dɔn dɔn wit di Sexual Offences Act 2012. On behalf of mi prodyusa, we na Mista Johnny King, ɛn di studio kru, ivin di wan dɛn we de na di mashin sɛf, mi na James Momodu Fona, Sise de se gudbay. Mɛmba se nɛks wik wi go kam wit sɔntin difrɛn. Wi go ayda bigin fɔ luk ɔnda di constitutional review tin, ɔ wi wan bigin tɔk bɔt mared smɔl bit. Pipul dɛn kin aks if kɔntri mared ɛn chɔch mared ɛn laysin mared ɛn mɔsk mared na di sem. Bɔt fambul dɛm, wi go kam. Gudbay.